Bon bini na un otro seshon di Energia i News. Awe ta 19 di yanüari 2025. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidentenan di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi i un bon siman. Ta un plaser pa mi pasa e notisianan awe i laga nos pasa mesora pa nos titularnan di awe. Landfill Lagun un bia mas na kandela. Fundashon Pro Lagun ta ekspresá ku e situashon di Landfill Lagun no ta bou di kòntròl. APFA Boneiru ta selebrá apertura di aña sindikal 2026. Grandioso jump up den Rincon. Durante ultismo siman a registrá vários kandela na landfill di Lagun. Dia 11 di yanüari a surgi e promé kandela sigui pa otro riba 12 di yanüari i 17 di yanüari a reportá un di tres kandela. Kandela di 17 di yanüari tabata feros i inkontrolabel. No a keda nada otro pa laga e kandela kaba di kima, kual a trese hopi molèster di huma rònt Boneiru. Sentro di Bario Tera Kòrá a wòrdu poné na disposishon komo shelter pa e personanan afektá ku huma. Al final 50 persona a mèldu i a keda temporalmente akomodá den hotèlnan kaminda tabata nesesario i a keda repartí na Chogogo, Eden Beach i Birdie Dive. Konseho di OLB i RCN tabata pa tene bentananan i portanan será. Te ku awor no tin konfirmashon ofisial tokante kousa esakto di e kandelanan. Sinembargo, tur indikashon ta mustra ku e kandelanan por surgi pa motibu di sushi bou di tera, un proseso ku por sosodé ora desecho orgániko ta fermentá i produsí kalor i gas. No tin un no tin un kandela grandi mas, pero ainda tin desaroyo di e huma signifikante den e área di Landfill Lagoon. OLB ta informá ku e situashon ta wòrdu vigilá di aserka kontinuamente. Selibon ta traha duru pa tene e situashon na Landfill Lagoon bou di kòntròl. Segun bosero Randwick Clifton Kirindongo, mas ku 50% di e kandela ya a wòrdu tapá ku tera i santu, un paso importante pa limitá riesgo i protehá medio ambiente. Nos haña un melding alrededor di mitar di tres ku a surgi un kandela òf un kandela surgi na na landfill anto ku esaki a a plama rápidamente. Anto einan nos a move tur e outoridatnan kompetente. Mesora brandweer tabata tei pa pa supervisá manera tin ta hasi normalmente i tambe traha un kòrtina kul af sierto Kamindanan pa asina e kandela no por sigui plama, kual nan a logra tambe. Anto laga un e área ku ta tin ku kima nos a trata na tap'é e ora ei ku ku santu, tera, ku tur eseinan. Dus esei a sosodé, lamentablemente si esei a trese kuné molèster di di huma pa aparte di di Lagun, otro partinan tambe di Boneiru. Pero nos ta trahando duro awor aki pa kontené e situashon. Te ku ayer anochi 50% bisa praktikamente di e área ta tapá. Anto e intenshon ta pa den transkurso di awe, p'esei tambe awe landfill ta será. Manera nos a saka un publikashon pa ku esei, landfill ta será awe, anto pendiente pa mañan ku Dios ke habri bèk. Ta ki tipo di kandela nos a papia di dje aki? Ki tipo di shushi ta kimando? Bon, shushi ta praktikamente shushi ku nos ta risibí di kas en prinsipio. E kandela, ya, manera no ta un sekreto ku tin kandela bou di tera, anto ya, lamentablemente esaki a haña sufisiente zuurstof ku el a bin ariba, pero tambe nos por bisa ku dor di bientu fuerte ku ta tin durante fin di siman a pone ku el a plama rápidamente. Awor aki a tuma sierto medidanan pa ku e situashon. Ki dia lo ta spera Selibon lo duna servisio bèk na landfill? Bon, manera mi a bisa mañan ku Dios ke, e antisipashon ta pa mañan ku Dios ke nos kuminsá bèk. Awe ta bai kaba ku tapa henter e área pa asina kita e molèster di un mas tantu ku ta posibel. Anto si tur kos bai bon, Mañan ku Dios ke, porta lo habri bek esaki tambe. Nos lo duna un update di dje na su debido tempu. E seramentu di landfill aki ki influensia e tin riba rekolektamentu di shushi? Tur kos ta keda normal. Truk di shushinan ta traha normal. Atrobe e landfill ta será pa públiko, pero pa nos truk di shushinan si. Tin un área spesial ku nos ta ku nos ta sòru p'e pa asina nos nos trùknan por deshasí dje shushinan, pero e lo esaki lo no tin influensia riba kolektamentu di shushi na kas, esei ta sigui bai normal dor. Habitantenan di Lagun ta sinti nan mes desilushoná, tristu i desapuntá pa loke ta sosodé den nan área. Segun presidente di Pro Lagun, Mivianca Verbeek Lucia, e situashon no ta niun momento so bou di kòntròl i preokupashon den komunidat ta sigui krese. Desilushoná, tristu, ya, bo no por ni splika kon kon bo ta sinti. Ta un manera, un kòktel di sentimentunan ku bo no por kaba di splika kon bo ta sinti. Pero bo ta sinti bo kon lagá na kaya. Laga mi pone asina. Anto vooral ku bo ta ripará ku e situashon no ta bou di kontròl. E no ta bou di kontròl. Ni na niun momentu so e situashon no ta bou di kontròl. Anto e kandela aki ta gewoon un ekseso na un momentu ku e ta manera laga mira ku e ta e kos no ta bou di kontròl, dus e ta un gevolg, pero e situashon mes a keda mes un kos. Kasi ya poko kos a kambia, hopi kos chikitu a kambia i hopi kosnan ku a kambia no ta trese direktamente un ya un alivio pa e siudadano. Dus por ehèmpel, siman pasá, dos siman pasá nos a nos a nota ku tabata tin hopi muska, plaga di muska. Esaki a wòrdu tambe doorgegeven naar nos OLB. Pa trese dilanti tin plaga di muska. Nos a bisa informá nan, hey shonnan, e sushi no ta wòrdu tapá. Nos a haña un informe bèk ku sí, e sushi ta wòrdu tapá. Nos a bai landfill, anto nos a saka un potrèt, un film tambe i a mustra ku henter e rant di e stortvak nobo ta habrí. Dus ku por ta bèrdat nan ta pone un tiki grijs na parti ariba, pero henter e rand parti parti pariba di landfill e ta habri ku ku tur tipo di sushi, ku pellets, ku tuinafval, tur kosnan ku ta brandbaar material. Ademas e kompartimentu ei tambe tin kandela bou di tera ku a sugeri ku a Dor ku den pasado ya kaba ta tin kandela. Dus kada bes esnan tambe tin oprisping tambe ta bin tambe ta lanta kabes. Esei a pasa na december dia bintinuebe tabata tin un, januari ki si siman pasa mes tambe tabata tin un. Keme e kandela grandi di djasabra tabata e di dos kandela den un siman. Fundashon Pro Lagun a atvertí promé ku en kandela a pega. Mivianca Verbreek Lucia ta konta kon e situashon a kuminsá djasabra último. E kandela grandi ei, banda di un or nos a haña intel di hendenan ku ta manda bisa nos van ey tin huma na landfill, tin huma. Banda di tres, mitar di tres, Farid Ayubi ta manda bisa nos den nos grupo di direktiva, nan ta druk bezig ta purba paga un kandela ei, nan ta bezig ta kobando, basha awa, etcetera. Kora na landfill nan no ta aangesloten riba awa di web. Dus loke nan tin ku hasi ta kada bes bai kue un truck pa bin pa bai pa paga un un kandela. Ke men maske si ta esun di bou di tera ei ku a si e lanta kabes mester koba basha awa aden anto bo le tap'e ku druif. Esei ta e metodo. Dus nan a purba Pero despues di segun mi mas o menos cuarenta minuut ya caba Farid a manda nos un bericht el a pega henter e rand cu nos ta papiando over di dje cu ta habri cu nos a adverti e rand ta habri e no ta cera e no ta tapa henter e rand ey a pega na candela. Un candela inmenso, un inferno tabata tin eybounan. Bo ta mira tabata tin brandweer a bini, brandweer a purba blus, pero brandweer ta blus, e blus tantu bluswater cu tin den un brandweer auto ta mande pa net shete minuut of so di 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 paga candela, e tanke bira bashi, nan ta para na e entrada di Lagoon Hill pa bolbe yena e ta e auto pa bolbe bay. Dus alrededor segun mi op gegeven nan a disidí, mi no ta kòrda e ora eksakto, nan a disidí ku oke nan ta laga e e kos sigui kima numa. Nuebor, ochor, nuebor, OLB ta bisa òf e crisis team ta bisa sin pa tur hende bai sentro di bario Tera Kòrá. Anto pa dies or ora e numa nan a disidí ku. Ta bai evakuá e hendenan. Ta basta huma tóksiko tòg e habitantenan a inhalá tur e ora, tòg? Eksaktamente. Danki Dios, nan no ta hende loko, nan no ta keda den e kas, pero si bo bai tras di e e protokòl, nan ta bisa bo keda den bo kas, sera bo portanan, sera bo bentana, esei ta e protokòl, anto warda. No por. Mivianca Verbreek Lucia no por komprendé ta dikon mester a warda tantu pa asina pa aktivá e protokòl pa evakuá e habitantenan. Fundashon Pro Lagun ta kere ku mester aktua mas preventivo. Ami no ta kaba di komprondé kon por ta ku mester lo a dura tantu tempu asina ku kada ku Ken ku ta ku un common sense a bai para wak e kandela ei lo tabata sa ku nan no por a blus e kos ei riba e dia ei. Dikon e hendenan mester warda te dies or djanochi pa nan sa ku nan por bai un otro un kaminda? Mester aktua preventif. Nos tin, jammer genoeg mi por bisa ku nos tin eksperensia ku e tipo di situashonnan aki. Pasobra no ta promé bia ku landfill ta na kandela di e forma aki. Anto tòg mi ta mira ku e besluitvorming ta poko poko i e no ta den fabor di e habitante. Mi no sa kiko nan ta wak, pero no ta e bienestar di e habitante na e momento ei. In ieder geval no ta e no ta kom over na e manera ei. Ku a para ku e parti di evakuashon ku e habitantenan na unda nan ta aloká i te ki dia esaki ta available? Bon, nan ta aloká te nan ta aloká na Eden Beach, anto te ki dia nan ta aloká einanan esei no ta bekend. Paso te ku ayera atardi esei ta e ultimo intel ku ami tin, nan a stòp di tapa op een gegeven moment pero nan no a kaba. Dus ainda Tin huma ta sali for di e sitio i esaki e ora ei nan mester kaba tapa pa stel vast ku oke no tin niun huma mas, no tin nada. Mi ta kere ku nan ta duna e habitantenan tambe un posibilidat pa nan por bai kas, bai limpia enso prome ku bai over ku van oke nan por bai bek kas. Esei ami ta supone, esei a pasa bia a pasa, dus mi ta kere ku nan lo sigui e liña aki. Mi ta spera paso eigenlijk e habitantenan tin hasta mester tin hasta derecho di haña ayudo pa limpia nan kas. Paso nan no a no ta nan fout, ta fout di esun ku ta opera e e landfill, esei ta responsabel pa Tur e daño ku eigenlijk ku ta wòrdu hasí na kada habitante, na nan kas, na nan kosnan. Anto esei ta Selibon. Pero nos tur sa e situashon di Selibon, dus anto nos tur sa ku tin un last onder bestuursdwang dor di OLB, anto OLB tambe ta ta tuma su hasi su parti, pero alsnog e habitantenan ya ta de dupe kontinuamente. Stret bai. APFA Boneiru a abri e aña nobo 2026 ku un mensahe di speransa, determinashon i ta komprometé pa sigui defendé derechonan di trahadó i fortifiká sindikalismo na Boneiru. Den su diskurso señora Tafila Janga, presidente di APFA Boneiru, ta reafirmá e kompromisio di sindikato APFO. Laga nos para un ratu ketu na e aña ku a kaba. 2025 tabata un aña ku nos a logra hopi, hopi di nos metanan. Un aña ku nos mester a trese kambionan den nos plan stratégiko. APFO Boneiru a krese na membresia. Tambe direktiva di APFO Boneiru ta den su forma kompleto. Nos tin ku yama danki na gobièrnu di Boneiru ku nos a logra ku gobièrnu por ta paga e miembresia pa tur miembro ku ta traha na OLB. Nos ta Nos ta traha hopi aserka ku OLB. Pa e aña aki nos lo bai traha aun mas serka ku gobièrnu pa atendé algun kosnan ka keda tras. OLB tin nos atenshon. Den 2025 nos a firma dos prolongashon di cao. Nos a logra dos kambio den e akuerdo laboral ku mehorashonnan supstansial di salario i benefisio sekundario pa empleadonan di RCN. Pa empleadonan di OLB, nos a plantia e simia di 5.5 den negosiashonnan ayera. Nos a introdusí un huki pa miembronan kaminda tur miembro ta bon bini pa hasi uso di e fasilidat via kòmpiuter i internet, manera sirbi skirbi karta i manda òf kontestá mail. E aña aki, 2026, APFO ta kumpli 90 aña. Nos ta bai selebrá esaki en grandi. Nos direktiva kier hasi un apelashon na miembronan presente ku ta interesá pa forma parti di e komishon pa prepará e selebrashon aki, por fabor, aserká direktiva di APFO Boneiru i duna bo nòmber. Bo aporte lo ta gran apresio pa nos. Tambe Tafila Yanga a indiká ku e aña aki APFO ta selebrá su 90 aniversario. Ku lo tuma lugá den forma di un selebrashon grandi. Miembronan ku ta interesá pa forma parti di e komishon di preparashon ta invitá pa registrá serka direktiva di APFO Boneiru. Tambe mi kier a menshoná ku nos ta den fase pa update datonan di nos miembresia. E datonan manera email adrès, number di telefon ta hopi esensial pa nos por mantené e komunikashon bibu. Pa e aña aki nos tin vários aktividat i eventonan planiá. Un ekuentro informativo den forma di happy hour huntu ku ACU pa duna miembronan di APFO ku no ta miembro ainda di ACU e oportunidat pa bira miembro. Kurso i asistensia pa yena formulario di belasting. Selebrashon di Dia di Hende Muhé. Selebrashon Dia di Obrero. Charla tokante nos salú. Selebrashon di Dia di Hende Hòmber. Smartengeld. Kurso di lei laboral. Kurso di kòmpiuter. Inougurashon di nos APFO app i inougurashon di nos skol sindikal Eric Chichi. Keda pendiente, like nos Facebook page, sorry bo datonan ta aktualisá serka nos. Na tur nos miembronan, kòrda ku nos tambe tin ku karga i asumí nos responsabilidatnan. Ora bo ta kumpli ku bo responsabilidatnan, bo ta bara fuerte den bo sapatu, tuma akshon na momentu ku mester. Yega na APFO na momentunan ku tin señal. Si bosnan no duna señalnan, nos no sa ku bosnan mester di nos ayudo. Mi ke sera mi speech ku e siguiente mensahe na miembronan. Ta bosnan ta forma sindikato APFO. E direktiva ku mi ta presidí semper ta pará kla pa sirbi bosnan. Direktiva di APFO ta manda un súplika grandi na tur miembro pa semper aserká bo sindikato na momento ku kosnan no ta kana segun regla i palabrashon. Direktiva ta ei pa skucha i yuda pensa konhuntamente den kasonan kaminda tin inhustisia laboral. Ayera tardi, Clave a habri ofishalmente e inskripshon pa Festival di Tumba 2026, kaminda mucha i adulto por partisipá. Segun bosero di Clave, e edishon di aña aki ta dediká na Eleuterio Theo Kabuki Frans, komo rekonosementu na su gran aportashon na músika kultural di Boneiru. Den momento aki nos ta bai over e ora pa anunsiá Festival di Tumba. Na ken Festival di Tumba ta dediká na dje? A mi no menshoné numa, presidente? Sí, menshoné numa. E aña aki Festival di Tumba 2026 Boneiru ta wòrdu dediká na señor Eleuterio Theo Kabuki Frans. Esaki mirando su aporte sigur den transcurso di añanan pa Festival di Tumba. Pues un bia mas nos ta anuncia Festival di Tumba 2026 dedica na señor Eleuterio Theo Kabuki Frans. Nos ta gradici miembronan di prensa pa nan presencia. An. Prome ke esey, importante pa menciona, Festival di Tumba ta bay ta solamente un anochi cu ta riba dia 24 di yanüari. Festival di Tumba lo tuma lugá den Stadion Antonio Trinidad na Rincon. Ki ora nos ta start, presidente? Festival di Tumba Hubenil ta kuminsá sinkor. Pues pa tur presente, tur ku ta mirando nos i siguiendo nos, Festival di Tumba solamente riba un fecha, 24 di yanüari, kuminsando for di sinkor den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta wara bosnan tur. Den transcurso di siman nos lo menciona e parti di bendimento di carchi, con esaki lo bay ta, kiko e prijs lo bay ta, pues. Pendiente pa mas informashon ku nos lo bai kompartí ku bosnan. Esei tabata tur. Esei tabata tur. Prensa, danki pa bosnan presensia. Danki na tur esnan ku tabata presente tambe. I rekordando riba e lema di Karnaval 2026, Ban ku un bon beis den Karnaval 2026. Danki. Bon, si, ya, tur kos ta bayendo bon. Tabata un temporada kòrtiku si, pero nos a hasi nos bèst pa nos saka kara di muchanan i sigur di e festival hubenil. Nos tabatin dies tumba, pero mirando un areglista no a keda kla pa areglá un di e tumbanan, dor nos ta bai guera e aña aki ku nuebe tumba. Den un korto tempu ta sigur sigur super bon. Pa loke ta trata training, preparashonnan, kon ta bayendo ku esakinan? Bon, preparashonnan andando. Awor aki mes nos tin un training ku nos tin bai kuminsá kuné. Banda tambe ta hasiendo un tremendo trabou. E muchanan aki tambe ta hasiendo un tremendo trabou. Kada nuebe ta kada un ta un. E meni loke mi ke avisá e organisashon di Clave pa bisa e huradonan sinta stijf pasobra ta bai tin nuebe tumba ku ta bai duna nan dolé kabes sigur pa final. Bo tin algun dje tumbanan aki ku bo sa mas o ménos kaba den ki direkshon nan ta bai? Ya, nos tin diferente. Nos tin for di karpinté. Bo sa karpinté ku ta zòrg pa e garosa etcetera ta kla pa ku karnaval. Nos tin blender ku bo ta hinka tur e ingredientenan eigenlijk di karnaval blende lag'e bira algu positivo. Si mi por sigui menshoná pero ya mi ta. Tur hende yega ku un otro siman, paso ta bai tin tumba pa bo gosa sigur pa loke ta trata tumba hubenil. Pa nos rekordá tur e tumberonan tambe i tambe karnavalistanan ki dia ta Festival di Tumba di Mucha, na unda ta tuma lugá, kuantu pa partisipá. Bon, loke e informashon ku ami por duna di dje ta ku e festival ta tuma lugá na Stadion di Rincon. Manera mi a komprondé ku awe nochi ora ku e inskribishon sera, E ora e lo menshoná eigenlijk ki dia ofishal e festival lo bai tuma lugá. Over di karchi, kesei nan mi kere klave, lo por duna mihó informashon di esei. Dus esei ami por tin splika di e parti aki. Bo mensahe pa tur e partisipantenan hubenil ku ta mira abo ab na e momentonan aki, kiko bo tin di mensahe pa bisa nan? Bon, tur ku ta mira, tur e nuebenan, mi ta kere nos a papia hopi, anto mi ta kere muchanan aki tin un spiritu asina grandi ku mi no ta duda Ku lo bai tembla stadion di Rincon esei mi por bisa fo'i djawe. P'e sobranan ku ta mira ku tin gana di partisipá otro aña ku Dios ke no tene miedu aserká organisashon i gewoon bo sa nunka unda bo suerte ta anto partisipá gewoon anto wak kon bo ta den loke ta trata e parti kantamentu pa ku e festival di tumba. Djasabra ultimo na Rincon a tuma luga un jump up espektakular Kaminda e grupo di haitiano Haitian Kompa Band a uni alegria ku su siudadanonan di Rincon. Músika, koló i energia a yena kaya. Televidente, pone bo atenshon riba e siguiente kompilashon ku a mustra e ambiente di e Jump Up. Y televidente oyente, asina nos llega final di un otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosnan, keda den sintonia, awe nuebor Safe Space cu Zeina. Awe ta 19 di yanüari 2025, mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente un bon siman i un felis anochi. Te siguiente bia.